Ti sipnget, yeg ti Diyos ti silaw. Agyaman tayo iti Diyos tilawag. Baiten ti panakriro ken buteng, yeg ti Diyos tinamnama ken talna. Agyaman tayo iti Diyos iti talna. Baiten ti riri ken dagsen, liwliwaen ken pagkalmaen na tayo ti Diyos. Dayawen tayo iti Diyos anapudno, nga agayat ken mangyeg ti baro abiyag kada tayo. Amen. Agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga mami, may daydayaw ken may tanok itinagan mo. Sika o Diyos ang nagtaudan ti pudno nga ayat, talna ken namnama, babaen iti panangyeg mo kada kami, ito'y lubong iti bugbugtong nga anak mo ani Jesus.
Agyaman kami, O Diyos, itibiyag nga sagot mo, titunggal maysa. Agyaman kami, iti panalaknib mo, kada kami ngay may makipagdaydayaw, ken makipagadal iti napateg asaom. Apo Diyos, luktam ti puso, ken panunot mi, bayat itin kami panagdengeg tinapateg asaom. Ken Kristo Jesus, dahito idawat mi. Amen. Denggemo Apo, denggem dawat mi, ipangag mo kadi, araraw mi. Amen. Ti ayat ti Diyos, saan at teggeden, libre amaited. Masideg tayo kan kuana asipupudno, tati ayat na saan niya agbalbaliw. Ikonfesar, dagiti biddot, ken dagiti tarigagay, amatarimaan, tibiyag tayo, tapno mabukel manen. Kidawek man, ditunggal may sa kanya tayo, dagiti kabailan na ngagparintumeng, nagtugaw, tapno personal tayo nga dumawat, iti pamakawan ni Apo, bayat iti natal na atukar ti organo. Kararag tayo, na ayat a Diyos, impakitam kada kami itilanga ti ayat. Babaen ken Hesu Kristo. Ipudno mi amasansan asaan saan mi anakita kada kami dayta nga ayat. Pinili mi ti kinanamay, nga mangukom kadagiti sabali, imbes nga ti asi ti ited mi, impaidam mi iti pambakawan mo, ket nirik nami ti puso mi dagiti padami a tao. Pakawanen na kami, Apo. Sukugen na kami kas kadagiti tao nga agayat asibubuslon. Ket inayat na kami ngaymon una. Amen. Amen. Turog na katken ka, papalanasem ti dalan ko. Pagnanyagem kan, rupam kanyak tapno, sikati pagnaeda. Amen. Ita iti panakasindi, ti makaipat a Domingo ti Adviento, ayat, babaen, iti pamilya Ruiz. Ti kandela ti ayat, maawagan pa iti kandela ti anghel.
Iparangarang nati ayat ti Diyos na ipakaamu ken na ipakita babaen ken Kristo. Maminsan pa'y maipalagip at ikolor purpura ket simbolo ti kinatan-ok ni Kristo ken ayat ana matignay ti plano ti Diyos a panakaisalakan. Ikatela. Kinunati na San Juan asurat manipod ti 1 chapter 3 verse 16 to 19. Gapu iti kasta unay a panagayat ti Diyos iti lubong, inted na ti bugbugtong nga anak na, tapto siya sino man a mamati ken kuana, saan amatay no di ket agbyag nga agnanayon. Ta saan nga imbaon ti Diyos, ti anak na ditoy lubong, tapno okumen na ti lubong. No di ket tapno isalakan na. Saan ang maukom ti siya sino man ang mamati iti anak. Yan naukumen ti di mamati, agsipud ta saan ang namati iti bugbugtong nga anak ti Diyos. Daytoy ti pakaukuman. Imayen ti silaw ditoy lubong, ngem gapu ta dakes dagiti aramid dagiti tattao, ad-adda nga ayaten dati sipnget, ngim lamag. Agkararag tayo. O Apo, kasinjan mi daytoy kandela ti ayat, agyaman kam iti panagbaon mo iti anak mo. Sagot ka po iti ayat ni awanan kondisyon, sapay kumata tamapno ti ayat dagiti puso mi, itapanawen, ken tulungan na kami, tapno mabailan mi nga ayaten dagiti padami a tao. Akas iti panagayat mo kada kami. Sapay kumata daytoy nga ayat mo ti mangiwanwan kada kami, ken nalawag ang makita iti amin nga aramid mi. Amen. Ita iti panawen, iti panangkaurnong, kadagiti sagsagot, nga agpaay, iti panakamentenar, ti iglesia.
Naimbag nga agsapatay amin kakabsat. Good morning! Ayan, kablawan ta kayo man kakabsat, iti naragsak a Paskwa, ken baro, ken naparabor nga baro nga tawen, kadag iti sumagmamanon lang inin nga aldaw, ket aglipas manen iti tawen 2025, ket agururay manen kanya tayo iti isasangbay, iti baro nga tawen, iti tawen 2026. Ngem numampay kasta, agtultuloy tayo nga agdayaw, kay nagyaman, kay napo, kas agkakabsat ti pamati, ket kablaawan tayo man, ti tunggal maysa, kita, talgyapan nyo mamad, kita kaabayo kakabsat, kablaawan nyo mamad, ti baro nga Merry Christmas and Happy New Year, kakabsat, kita talikodan nyo, sangwanan nyo, sikigan nyo, kaya tagyaman tayo ti Apo, numampay dagiti Ilocano, ket kaduan na, ket nagawi din, hindi probinsya tayo. Ket kas kadawyan nga mapaspasamak dito Central, dagitoy nga lawlawas na, ket naggaawid dan. Oo, naggaawid dan, ken katapno kasta, ket ay jaymat nga rambakan da iti Paskwa, ken baro nga tawen, iti daytoy nga 2025 ken umuna nga aldaw ti 2026. Kakabsat, kablaawan tayo man, dagiti first timer, kakabsat, agyaman tayo, dagiti taga si Bubukal nga pamilya, ti Balot family, agyaman tayo, dadad to, ayan, agyaman kami, ti presensyayo, kasamet ti pamilya ni Kuya nga from Bikutan UMC, ayan, agyaman kami. Dapat dagiti baro nga first timer, when numampay dati nga umay kayo, ngayon iti panawin ko, kat first timer kayo nga makaumay dito, adapay ka di kakabsat. Ayan, tumakder kayo man kakabsat, kat saan kayo nga mabain kuma. Kat maragsakan kami nga makapasyar kayo, ayan. Isuda kat taga Bikutan UMC, ijay Lower Bikutan, ayan. So, dagiti taga from Sanchez Mira ni Kuya, from Abra met ni Ate. Ayan. Ngayon madadad to Manila. So agyaman kami, kaya agtultuloy nga bendisyonan na kayo ni Apo, kaya agtultuloy nga iyawis yuman kakabsat, iti aramid tayo dito Central UMC, iti dinuminggo nga panagdaydayaw, ken panagyaman tayo dito nang runa kadigiti kailyan tayo, kapamilya tayo, ken kapamatyan tayo nga Ilocano, iyawis yung mamet, ket saan kayo kumanga mabain nga mangyawis kadakwada nga adda iti gimong dagiti Ilocano dito Central United Methodist Church. Kakabsat, kablaawan tayo man, dagiti agkasangay, iti daytoy nga lawas, 21 tata, iso ti birthday ni Kuya Joel Bagasin. Ayan. Kastamet into no bigat, birthday ni Ate Malu Salazar. Ayan, nagyaman kami, DJ likod ni Ate Malu. Ken ti BOT chair tayo ni Kuya Noel Kitlong. Ken to no 23 ni Amia Frida Akang. Ayan. Tapos into no 23, isubat ti birthday ti SPPR chair tayo ni Kuya Noel Panganiban. Ken kastamet nga birthday ti apo ko ni Mami Ching, ni CD, ayan, Christopher David Farala, into no 24. Ken into no 25, isumet ti birthday ni Crison Esteban. Ken kastamet, into no 25, birthday ni Christine, ayan, ni Christine Salazar. Ken into no 26, isumet ti birthday dati balasang ko, ni Rain into no 26. Ken agyaman akmet ti panangkablaaw yo kakabsat, kadagiti messages yo, ken karkararag yo, idikalman ket birthday kumet ngamen. May ka upat apulo ket pito nga tawin kon, idikalman. Ket agyaman nak, kadagiti kablaaw yo kakabsat. Ken kastamet nga kablaawan tayo, dagiti nakadanon, iti wedding anniversary da, iti daytoy nga lawas, into no 23, isumet ti wedding anniversary, iti admin tayo ni Pastor Onilia, kina Ate Eloisa, ken kastamet ti dating nagbalin nga pastor dito iglesia tayo ni Pastor Miguel, ni Pastor Romeo and Telma Miguel. Kaya tagyaman tayo. Dapay dagiti agkasangay, iti daytoy nga lawas kakabsat nga jak na hangkong
nakita i-inspire tayo when awan i-inspire tayo ngayon mag-birthday iti daytoy nga lawas at kakabsat. Ayan, ket agyaman kami ket dawat ken kararagmi agtultuloy kayo kuma nga bendisyonan ni Apo Dios kadagiti amin nga paset iti biagyo. Ken dagiti daduma pay nga padamag kakabsat kayat kuman nga iawis nga into no rabii ti oras iti vesper time ket isu ti children's into na alas 8 dati into na madamdama kakabsat madama iti children's Christmas fellowship dagiti ubing tayo kino daman ta puko yun ta pakidala ipanyo kumay jelikod tapno maki fellowship da ti Christmas fellowship dagiti ubing ken kastamet nga isumet ti Christmas kantata dagiti ubing into no rabii ti oras ti alas 5 ti malem during our vesper service ket sapay la ko ba ta makasubli kayo tapno mabuyayo ti konsyerto dagiti ubing tayo ken kastamet senior citizens Christmas fellowship met into no 1:30 to 3:30. So maawis dagiti amin nga seniors, senior citizen when 60 years old and above makipaset tayo kuma. Ken nagtultuloy iti simbang gabi tayo, ti oras ti alas 6 malaksid tatang nga aldaw gaputa Domingo alas 5 ti simbang gabi ken Christmas kantata dagiti ubing. Ken into no 24 isumet ti Christmas tableau. Maawis kayo kakabsat iti daytoy nga aramid. Ket into no 25 isu ti joint fellowship Christmas fellowship iti amin nga services ti oras ti alas 9 ti agsapa. Ken kastamet ti covenant service tayo into no 31 ket ti oras ti alas 5 met ti malem. Ti oras ti Covenant Renewal Worship Service tayo dito'y iglesia. Kidawek man, dagiti agtutubo, adda kano ti yung mga kabataan ay may gustong announcement na nais na sabihin sa atin si Miss Palacio. Ayan. Magandang araw po sa ating lahat. Magandang Inaanyayahan araw. ko po namin ang lahat ng kabataan na makiisa sa nalalapit na Christmas Institute. Nagagadapin sa December 26 to 30 sa Iluminada Concepcion Garden and Retreat House sa Malolos, Bulacan. Bukas na rin po ang registration para sa mga nais sumali. Ang CI ay makakatulong upang mas makilala si Lord, mapalalim ang pananampalataya at ma-enjoy ang fellowship kasama ang kapwa kabataan. Para sa mga katanungan po, mag-message lamang po sa Central UMYF Facebook page o lapitan kami tuwing 10 a.m. sa Youth Sunday School sa Garcia Hall, sa likod lamang po ng altar. Maraming salamat po at kita-kit sa CI. Si Kristo higit sa lahat. Ayan, nagyaman tayo, kadigiti agtutubo tayo, ket no adaman digiti apo ko yo, nga anak yo, nga hangagawid yo probinsya, ket maawis kayo kuma iti Christmas Institute. Amok nga digiti si Mali dati kanyayon, iti Christmas Institute, ket marami kas na ibaga ni Miss Palacio. Sige man kakabsat, tumakdir tayo man, kablaawan tayo man, ditunggal maysa, abrasain tayo man, bayat nga kankantain tayo titimpuyog dagiti Kristiyano. Timpuyog dagiti Kristiyano, akantaken agragsak tayo, pamanati inanama, kenayan ayan ti arami taya, sang kamay sa tumpalentay nga ti bilina, ayan ayan tiriping mo, ti kapada matao. Ayan ayat tiribing mo, tunos kenakem toyo. Ayan ayat tiribing mo, tunos kenakem
ngadaan sang kamay sa ti pamatiken inanama ayan ayat tiribing mo ti kapada matao ayan ayat tiribing mo tunos ken nakem tayo ayan ayat tiribing mo tunos ken nakem tayo at tayaw kat natin sang kamay sa ti pamatiken inanama ayan ayat tiribing mo ti kapada matao. Ti panakaibasa, tinasantuan na surat, ti epistola, kat masarakan iti Roma, kapitulo maysa, versikulo maysa, aginggana ti 7 akasto iti kunana. Siyak ni Pablo, may saak nga adipen ni Kristo Jesus ken apostol a pinili ken inayaban ti Dios a mangikasaba iti naimbag a damag na. Nabayagen nga inkari ti Dios daytoy naimbag a damag a nailanad kadagiti nasantuan a surat. Inaramat na dagiti profeta anang ipakaammo iti daytoy. Daytoy ti naimbag a damag isu iti maipapan iti anak na ni Apo tayo a Hesu Kristo. Nung maipapan iti kinatao na, nagtaod iti kapututan ni David. Nung maipapan iti panagtaod na iti Diyos, ken kinasanto na ipakita babaen iti naindaklan, apan nakabalin nga isu ti anak ti Diyos, gapu iti panagungar na. Gapu ken kuana, inted ti Diyos kanyak agundaway nga agbalin nga apostol itinagan ni Kristo. Tapno idalan ko amin at tao amamati ken agtulnog. Nairaman kayo dita Roma nga inayaban ti Diyos, tapno agbalin kayo akukwa ni Hesu Kristo. Daytoy ti gapuna nagsuratak kadakay amin nga adda dita Roma. Da kayo nga ay ayaten, ken inayaban ti Diyos nga agbalin at tao na. Sapay kuma taparabor, ken tal na ti ited kadatayo ti Diyos nga ama tayo, ken ni Apo Hesu Kristo. Kidawek man ti panagtakder ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti surat ni Mateo, ti umuna kapitulo, versikulo 10 ket 8 agingganat 20 ket 5 ket kastoy ti mabasa tayo. Kastoy ti pakasaritaan ti panakayanak ni Hesu Kristo na itulag ni Maria nga inana ang mga asawa ken ni Jose. Ngem sakbay ti panagkasarda na amuan ang masikugen ni Maria babayen iti pannakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod ta nasingpet a lalaki ni Jose anak itulagan na, ket di na kayat maibabain ni Maria. Pinanggep na nga isina asililimed. Ngem pampanunuten na daytoy, nagparangken kuana iti anghel ti Apo, ti maysa at agtagainep. Kinunana, Jose nga anak ni David, di ka agamak amang ikasar ken Maria, taaramid ti Espiritu Santo iti sikugna. Ipasngay nanto ti maysa lalaki
nga panaganam to iti Jesus, agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao kadagiti basbasol da. Naramid amin daytoy tapno matungpal ti insao ti Apo babaen ti profeta. Agsikugto iti birhen a balasang, ipasngay nanto ti maysa a lalaki. Ket mapanaganan to ti Emmanuel, akayat na asawen adda kadatayo iti Diyos. Idi nakariing ni Jose, tinungpal na ti imbaga ti anghel, ket ingkasar na ni Maria. Ngem saan na adinenaan ni Maria, sakbay amay ipasngay ti anak a lalaki, a pinanaganan na ni Jose iti Jesus. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa ken panakadingeg, tinasantuan asa sa una. Amen. Amen.
Diyaman tayo, ti mensahe ngayon pa, iti koro tayo, iti parawen, iti Paskwa. Ti di mapagduadwaan nga kari ti Diyos. No basahin tayo tinasantuan asurat, manipod iti daan aging ganat iti baro at tulag, makita tayo dagiti kari iti Diyos, babaen ti panakayanak ti mangisalakan. Adu nga panawen ti naglabas sakbay nga napasamak iti daytoy nga kari. Numampay adda dagiti sumagmamano nga imununa nga namati, manipod iti daan at tulag aging ganat ti baro nga tulag nga nagduadwada iti na Diyosan akari iti Diyos. Ti isasangbay iti dayta nga ari nga awan sa bali nga ni Jesus nga isut manubot tayo, mangisalakan. Ngem iti daytoy nga kanito kas ti babasaen tayo, iti baro nga tulag, iti daytoy nga may kapat nga Domingo, iti Adviento, mabasa tayo ti may papan ti pannakayanak ni Jesus. Dumampay no kitain tayo ti pakasaritaan ti pannakayanak ni Jesus, awan makita tayo nga pannakarangas wenno dakes nga napasamak iti dayta nga pannakayanak na. Ngem makita tayo nga adda ti krisis. Numampay na ulimik ti pannakayanak na, ket adda ti krisis nga nagdalanan ni Jesus sakbay nga nayanak. Manipod idi ibaunda tapno kasta ket agpalista kadagiti lugar nga nakayanakanda. Ket nadanunan ti pannakayanak na aging ganat awan imawat iti dayta nga panawen, nga aging ganat, ijen ti kulloong ti pannakayanakan na. Ngem, numampay kasjay ti pannakayanak ni Jesus, nga adda iti krisis nga nagdalanan na, dayta na Diyosan nga kari, ket napasamak iti daytoy nga kanito. No kitain tayo ni Maria ket naitulag ken ni Jose, nga nasarakan nga masikog. Sikog nga saan a babaen ti tao, no di ket babaen ti Espiritu Santo. Ammo tayo nga ni Jose kas kinuna ti nasantuan a surat nga isuna ket maysa analinteg a tao. Ket naipasango iti maysa nga narigat nga sitwasyon nga desisyon nga imposible no anya ti pilyin na iti dayta nga gundaway. Ilimingan na wenno ituloy na ti karina nga pakasaran ni Maria. No mampay kasta impakita ti teksto tayo wenno ti binasa tayo no kasano nga nagtrabaho iti Dios babaen kadagiti gagangay nga tattao. Kas kada Jose, kas kini Maria, kas maysa nga ordinaryo wenno gagangay nga tattao nga di namnamaen ti kasasaad da. Ket babaen kadakwada kakabsat natungpal ti agnanayon a plano na nga mangipalagip kada tayo itang nga ti pannakayanak ti Emmanuel ni Jesus nga mangisalakan wenno ti Dios ket adda kada tayo. Ket dayta kuma, ti saan tayo kuma nga liplipatan nga mensahe, titunggal maysa kanya tayo, nga maysa nga managbasol, ada dagiti nagbiddutan, ada dagiti bambanag, nga hantayo, nga naimatangan tayo man, wenno saan nga naaramid, nga saan nga may tutop ti pagayatan ni Apo Jesus, ngem agyaman tayo iti dayta, nga Emmanuel, nga di nagduadua ti Diyos, ket ti karina, ket impaay na titunggal maysa kanya tayo. Ngem no kitain tayo kakabsat, anya dagiti paspasamak iti daytoy
nga teksto tayo. No, nga dayta nga kari, ket naipatungpal. Umuna kakabsat, isu itinalinteg, tinakita, saan nga ti kinalinteg, tinakita, no, di ket nakita ti addaan asi, kakabsat. Kas kinuna tinasantuan na surat ni Jose, ket maysa analinteg a tao. Iti kagimungan tayo kakabsat, tilinteg, ti kinalinteg, wenno tinalinteg a tao, iyarig natin maysa nga na Diyosan abilin. Wenno moral nga prinsipyo, maysa nga alagadin nga impaay ti Dios nga kasapulan nga suruten tapno saan tayo nga agbasol, wenno agkurang. Ngamin naulpit ti kagimungan nga ayan tayo, no saan tayo nga nalinteg ti panagkita dagiti tattao, ukuminda tayo, babalawin da tayo dagitoy nga tattao. Ket kasta ti mabalin nga pagbanagan ni Maria, kas nobya nga babae anasarakan amasikog iti ruwar sakbay iti ikasarna. Ket mabalin nga ipapatay da. Ngamin, saan na nga sinurot ti paglintigan. Nga isut sursurutin iti dayta nga panawen. So nga no dagduma kakabsat ti linteg, agpaiso na saya at ti linteg. Isut mangtid ti urnos, ti tunggal may sa kanya tayo. No nalinteg ti may nga tao, ti panagkita tayo kakabsat. Kaya't naasawin, kasla iso nang kat pumantay ti kinadiyos, ti kinadiyos, iti maysa nga Diyos iti biyag na. Awan ti pagkurangan na, awan ti basol nan, ngamin, adda kanyanan iti kinalinteg. No saludsudik, asin no tinalinteg kanya tayo, ditoy. Ti amok laing nga sapsapulin tayo, kada tinalinteg nga kayo, tapno pang basnot niya, nung agbasol lagi ti ubing ini niya. Oo. Hantayo kayat nga dati hanga nalinteg nga kayo wenno saan dati sanga ti bayog kada no anyaman pay sapsapulin dagiti amma wenno na dagiti nga kayo iso tipot din da nga idulin da tapno pangbasnot da ano ka ngamin straight ngamin iso na mga di ti kayat nasawin kakabsat. Kas diti kinalinteg ni Jose. Ket numampay kasta limamiis iti kinalinteg na gapu ti legalidad nga sursuruten nga ibagbaga ti kagimungan iti dayta nga panawen. Ngem nabalbaliwan. Ket nagari iti asi kanyana. Implano na nga si ulimek nga panawan ni Maria. Ngem tinasayaat sinalakniban na ti panakaibabain na iti publiko. Isut gapo na kakabsat nga napatig iti lingteg nga isut mangted ti ornos ti tunggal maysa. Ngem sapay la kumataring bawan ti asi dayta nga linteg tapno kastakit maipakita iti ayat, maipakita ti kinadiyos kadagiti bibiyag tayo, ket maaramid tayo iti pagayatan na, kadagiti bibiyag ti tunggal may sa kanya tayo. Saan kadi nga dagiti Hudyo idi, iso ti pangbabalawan da kini Jesus, ni apay ngay dayto nga tao, makipangpangan kadagiti managbasol, apay ngay ta makikibiyag kadagiti managbasol. Saan nga dagiti Hudyo idi nga nalinteg nga amuda dagiti pagnurutan iti iglesia wenno ti templo nga isut sursuruten da nga isut mangdikta nga isudak ket nalinteg. Isut gapuna
kada tayo kakabsat, daytoy ti inaramid ni Jose. Ada may isa nga istorya kakabsat, may isa nga gundaway nga iti dagiti kapitan kadagiti barko wenno saan dagiti agbarbarko, di ba? Dati parola, tatay silaw nga nangato nga iso ti mangkita tapno kastakit amuda nga sumangsanglad da kadagiti igid ti baybay. Ngem gaputa at dati bagyo binilinan isuna ti agbanbantay nga amin nga sumrek kay kasapulan nga i-report na. Kaso lang adda tinakita na nga sumangsanglad nga barko. Ngemnohan na nga pastrikin mabalin nga maperdi ti barko ket matay amin gapu tinapigsa nga bagyo. Ngem tinaramid na pinasanglad na ket insuro na ti lugar nga mabalinda nga pagyanan ti sipnget tapno kasta ket saan da nga mababalaw iti dayta. Ket kasjay tayo kumamit narigat kakabsat iti daytoy nga dagitoy kastoy nga aramid kas makita kanya tayo kas inaramid ni Jose pinili na ti asi ngem nainget ti panagtungpal kadagiti paganurutan nga maawatan na nga ti pudno a kinalingteg ket isut ramis iti masiknan kadagiti nalaka nga maapektaran kakabsat. No amirisin tayo dagiti bambanag nga masiknan tayo nga alisto tayo nga maapektaran kakabsat. Awan iti kinaasi iti dayta. Isu na nga rod nga ni Jose nga kas maysa nga nalinteg nakita kanya na babaen ti panangibait na iti hustisya kinaasi iti biyag na. Iti bukod na abiyag mabalin nga maipasango kada tayumet dagiti na dumaduma nga aramid nga umiso abanag nga pagdalanan tayo nga masubok met dagiti pamati tayo. No anya ti pilyin tayo ti linteg wenno ti asi ket ti kayat ni Apo Jesus makita kumamit ti likudan kadagiti urnos wenno paglintigan. Makita kumamit ti kinaasi kadagiti biag tayo. Kas mangisimbolo ti ayat ti Dios. Ti ayat tayo met kadagiti pada tayo nga tattao. May kadwa kakabsat. Isu ti pamati adi makita. No daduma kakabsat kasapulan kanya tayo nga Pilipino, jakpati, jakkita. Di ba? Kasi di pamati tayo, nadaduma. Ngayon bayat ti panagpampanunot ni Jose, kadagiti desisyon na, nagparangken kuana, iti maysa nga anghel, babaen ti tagtagainip ket kinunana, di ka agbuteng ang mga sawa ken Maria. Dati ubeng na ipasngay ken kuana, ket naggapu ti Espiritu Santo. Nagsao ti Diyos ken Jose nga dagitoy nga imposible nga mapaspasamak ket patyen na kuma. Banag nga pagsisinupyatan iti kagigmungan kadagitoy nga kapadasan nga mabalin nga mangperdi iti reputasyon na ngem sinurot na ti pagayatan ni Apo. Siyempre, narigat da ito yung hamon. Nang runa kanya tayo, babae man, wenno lalaki. No maduktalan tayo, nga anak na, wenno masikog, dagiti agbalin nga asawa tayo, dakkel nga question mark. Dakkel nga question mark. Kadigitoy nga banag. Adamay sa nga kapadasan ti kabsat ko, idikasar na lang nga naamwak adagay may mununan nga anak di napangasawa na
ki alangan nga ibagak nga rod, sinaam, ulak nga rod mo. Ki agyaman na kading ata kasta ti prinsipyum ti biyag mo. No mampay adda ti anak dita mapangasawam, ket awatim nga no kasano ti panangawat mo kini bakit mo agbalin nga bakit mo kasjay kumamot ti panangawat mo di ubing. Kaya agyaman ak mo tadayo bridik me naanos met o naanos kasla bilang nan kas paset nga anak nan nga naggapo kankwana. Isu nga kasjay kakapsat sino ti numampayhan tayo nga nagdalan kadigijay nga kapadasan ngimno datayo tinagdalan kadigijay narigat adu dagiti babalaw ita nga masubok dagiti pamati tayo akas kini Jose ngem ti pamati kas ibaga kadigiti Hebreo no adda ti pamati tayo di tay agdua-dua apumudno kadagiti namnamaen tayo ket natalged tayo nga adda kadagiti bambanag di tay makita. Kas kini Jose pinili na ni Jose ta agtalek iti sao ti Dios imbes nga ti bukod na apagarop. Saan nga nag kaslabusle bulsek ti pamati na. No awagan tayo ti Dios nasken nga pilien tayo kuma. Ket agtultuloy tayo nga kumpet kadagiti bukod tayo nga plano ket kastoy ti kagagalad tayo nga tao ngem agtalik tayo kuma iti aramid ni Apo Dios kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. Saan tayo kuma nga pagduaduaan kas kinuna ti may katlo ti mangisalakan nga ni Jesus nga isut Emmanuel tayo ket simmang bayen. Binilin ti anghel ni Jesus ni Jose nga awaten na ti ubing ani Jesus. Ta isalakan nanto dagiti tattao manipod kadagiti basbasol da. Tinagan ni Jesus ket kayat na asawen ti Apo mangisalakan. Ket kasjay kumamot ti panangawat tayo. Tinagan nga Jesus ket mangipalagip kada tayo ti pannakaisalakan ken saan abanag amagunod tayo no di ket maysa asagot nga nasken nga awatin tayo ket daytoy ti ipasigurado kada tayo ti simmangbay nga Emmanuel nga Jesus kadagiti biag tayo nga di na tayo baybayan tulungan na tayo anyaman dagiti maipasango nga dumteng nga karit iti biag kadagiti tunggal may sa kanya tayo, saan tayo nga agmaymaysa, gapot ati Diyos, ket kadwa tayo nga agnanayon, kadagiti biag tayo, no agtultuloy tayo laing nga agtalek kenkwana. Ket kasdi kumamot, ti karit kanya tayo. Ito tunggal maysa kada tayo. At maysa nga istorya, di ubing, kunana gapot buting na, aglalo ti rabii, kaya siyempre, ubing da kita, napadasan tayo, sumiksik da kanya tayo, nga naganak, tapno kastagat, mariknada iti talged. Anyaman ti mapasamak, natalged, dagiti ubing, gaputa kadwada, dagiti naganak da. Handa kayat ti may sinsina, handa kayat ti may adayo, nang nangruna, ti panawen, ti panagturog, ket kasjay kumamit ti tunggal may sa kanya tayo. Ni Jesus, ket saan na tayo nga baybayan. Di na tayo gapot at ni Jesus, ket adda kada tayo, nga mangisalakan kada tayo. Kas ti teksto tayo, kakabsat, awisen na tayo nga rod, amang kita kadagiti biag tayo. Kas ti pakasaritaan ni Jose. Mabalin nga mapasango tayo, kadagiti na dumaduma nga krisis, kadagiti biag tayo. Saan akas ti kapadasan ni Jose, ngem na duma-duma a klase nga karit iti biag ti tunggal may sa kanya tayo, nga maaramid ti tunggal may sa kanya tayo. Laglagipin tayo, kakabsat, nga iplano ti Diyos ti tunggal may sa kanya tayo.
adda aramid wenno bukod na nga kayat na nga mapasamak ti tunggal maysa kanya tayo. No agtalek tay laeng kankwana. Di tayo kumapagduaduaan ti karina. Itata nga panawen nga ti Adviento, kayat na nga ipaay ti tunggal maysa kanya tayo ti ayat. Tapno maisalakan tayo. Kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya. Maispal tayo. Manipod kadagiti karit, kadagiti biyag. May salakan tayo, kadagiti nagbiddutan tayo. Ket agtultuloy nga makita tayo, iti baro nga biyag, nga kadwa ni Jesus, kadagiti biyag tayo. Agyaman tayo, kakabsat, iti isasangbay ni Jesus, ket intay panagururay, isasangbay ni Jesus, ti umuna nga isasangbay na ket naglabasin. 2,000 nga tawen nga nasurukan ti naglabas, babaen ti pannakayanak na. Ket ti ururayin tayo, ket ti may kadwa nga isasangbay na. Isu iti panangukom na, panangispal na, ti tunggal may sa kanya tayo. Ket makita ko nga saan tayo ko mga pagdodwaan, dagiti karina iti bibiyag tayo. Ngayon magtultuloy ko nga natibker dagiti pamati tayo. Gapo ta ni Jesus adda kada tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Awan ti adipen ang makapagserbi iti duwang among. Tagurayan nanto ti maysa ket ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbinto as ipapasnek iti maysa ket umsyen nanto ti sabali. Diyo mapagiddan as pagserbyan ti Dios ken ti sanikwa. Idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari ken datdaton apagyaman iti altar kastamet ti faithful stewardship pledge card nga idaton iti nakasera akahon ti sangwanan iti altar. Sakbay nga maawis tayo iti nga idaton ti daton tayo manggigan tayo iti panagkanta iti ni Aika ken ni Amiya ken ni Mami na. Just to think such royalty would come the way he came in a dusty little town, born in such humility upon a bed of hay. Certainly he laid his glory down. Who would think this little child would be the promised one? Would the Messiah really come this way? Certainly this was no birthplace for the Son of God. Isn't it amazing how he came? Isn't it amazing the way he came? No crowd, no throne, no big parade. There were no fanfares played, no jubilant displays. Isn't it
it amazing the way He came? No crown, no throne, no big parade. There were no fanfares played, no jubilant display. Isn't it amazing how He gives us strength and consolation, hope of all the earth thou art. Isn't it amazing the way He came? No crown, no throne, no big parade. There were no fanfares played, no jubilant display. Isn't it amazing how He came? Isn't it amazing how He came? Isn't it amazing how He came? Isn't it? It's amazing how He came. How He came. Tuy sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakang tiyagaywan. Asagot mo, ay wan mi apod no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Gyaman kami, Apo, iti kinaparabor mo kadagiti bibiyag mi. Gyaman kami iti panangispal mo ditong galmay sa kanyami, kas ti mensahem iti panawen ti Adviento. Kas panagyaman mi, idaton mi, digito'y nga karkari, apagkapullo, ken panagyaman, kas met kadigiti bibiyag mi. Awatem kadiwa po, kaya tagtultuloy nga bendisyonam ti tunggal maysa kadigiti anak mo. Tapno agtultuloy damet nga parabor ti sabsabali, kaya't mausar dagito'y nga datdaton, ti paramid, misyon ken ministeryo ti iglesia. Dahito ti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Intay amin agrambag, ti aritay nayanak, kapyatal na't nasarak, dayaw intay irukba. Tuy lubong agragsaken, taikanta di anghel, ni Jesus na yanaken, ijay ili abelen, ni Jesus na yanaken, ijay ili abelen. I gloria
Amami nga da sa dilangit, agyamang kami iti daytoy nga kanito. Kas maysa nga giming mo, tultuloy nga tinipon na kami. Tapno ipaay mi, ti kangatuan, a panagdayaw, ken panagyaman, ken ka. Iti daytoy nga panawen, ti Adviento, wapo. Ipaay mi, iti panagyaman mi, kadigiti mensahem nga kayat mo, nga ibati ti tunggal maysa kadakam. Agyaman kami, iti rim, ti tunggal maysa kanyami. Ngay may ka iti nagbabaitan mi tapno may isalakan kami. May ispal kami o Apo. Kita mumi nga sika kita tultuloy nga adda adag titunggal maysa kadakam o Apo. Wen Apo sika kadi iti makikaadda kadag iti biag mi iti panawen ti Adviento o Apo. Sika kadi o Apo iti mangipaay iti talna, ayat, rago, titunggal maysa kadakam mo, Apo. Tapno ti pudno nga mensahe iti Adviento, o Apo. Mapadasan titunggal maysa kanyami. Ket agbalin nga instrumento, o Apo. Tapno maaramid memet ti pagayatam. Di mi kumapagdodwaan, o Apo, dagiti karim. Ngay magtultuloy nga naynayunan pa'y dagiti pamati mi, tapno makasurot kami, maramid mi, dagiti pagayatam, kadagiti bibiyag mi. Agyaman kami, kadagiti kakapsat mi, nga nakadwami iti daytoy nga kanito. Agyaman kami, kadagiti biyag, dagiti anak mo, nga simmangbay, mabalin nga da dagiti naggapo iti abroad, o Apo, agyaman kami iti gundaway nga impaay mo nga makaawid da iti pagilyan mi ket makita damet dagiti paset ti pampamilyada. Si kamet ti makikaadda dagiti saan nga naikan ti gundaway, o Apo, bendisyon ang isuda. Tultuloy kadi nga pariknam kadakwada ti presensya ti pamilyada, o Apo. Ilikudan, ti kinaawanda, ti ingkam pa nang iselebrar, iti daytoy nga panawen ti Paskwa, o Apo. Agyaman kami met, kadagiti bibiyag, dagiti anak mo, kadagiti agsubli manen, kadagiti luglugar daw, o Apo, ti, kadagiti ili, probinsya, dagiti lugar, kas may isang Ilocano, o Apo. Bendisyonam ti panagdalyasat da, si kakadi iti pangtarabay, kadigiti panagbiyahe da, o Apo, anyaman nga oras, manipod iti daytoy nga kanito, ken kadigiti sumarsaruno nga aldaw. Tapno makipaset damit, gundawayan da, ti panawen, nga bakasyon, ti Christmas, ken ti baro nga tawen, o Apo. Bendisyonam, o Apo, ti panagawid da. Ket mapnod ako ti ragsak rag-o makadwada dagiti si bubukel a pamilyada. Wala po bendisyon amet dagiti nakadwami nga iti daytoy nga kanito. Saan laeng nga iti uneg ti iglesia mi kastamet kadagiti online, o Apo. Bendisyon am dagiti biagda tarabayim isu da, o Apo. Nyaman dagiti gandat da ti kadada ditoy Manila, o Apo. Tultuloy mo kadi nga sika iti makikaadamet kadagiti bibiyag da. Kadagiti aramid mi, ti uneg ti iglesia mi, ti simbang gabi, Christmas worship, joint service, stamet kadagiti aramid, dagiti agtutubo, ken dagiti naduma-duma pa nga aramid ti iglesia mi, sakbay nga aglipas ti tawen, bendisyonan na kami. Tulungan na kami, o Apo, kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanyami. Amom dagiti araraw ken dawat dagiti anak mo. Agyaman kami ti presensyada, kas panangbigbig da, nairot nga
connection da ken ka o Apo, bunga ti pamati da. Katagyamang kami, iti dayta nga pamati, nga inawat da ken ka, katagtultuloy nga isumot ti biyagan da o Apo, tapno kasta, maramid da ti pagayatam. Bendisyonam dagiti trabaho da, panagadal, kastamet dagiti negosyo da o Apo, ken na dumaduma pay nga aramid da o Apo, dagiti addaman dagiti problema o Apo, ti asim ka di ti kiddawem mi o Apo. Repeten na kami kas maysa nga gimong nga daan ti maysa nga pamati panagserbi ayat nga naggapuking ka o Apo. Ket mangnamnama kami o Apo, bunga ti pamati mi na di nakambaybayan kadigiti amin nga aramid mi. Maminsan manen kadi o Apo, pakawanen na kami kadigiti amin nga nagbasulam mi ken ka. Nagbiddutam mi, nagbasulan nagkurangam mi ken ka. Kas pamakawam mi met kadigiti sabsabali na nangakaaramid iti basol kadakam. Wen Apo, agyaman kam. Agyaman kami ti ayat mo. Agyaman kami ti mangisalakan ngay naramid mo kadigiti bibiyag mi. Itinagan ni Jesus nga manubot mi. Amen. Amen. Dayaw ken aput kapya ti bugbog tung ti ama, silaw ken biagit den na ti puso ti talna. Alangad kanta entay dayaw sajay kangatuan, imbag kapyat di umlay, ito'y lubong anabuangay, imbag kapyat di umlay, ito'y lubong anabuangay. Amen. Iyama ken anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen na ipangruna, ilangit ken ti Ama. Amen. Kakabsat ko ken Kristo, mapno tayo kuma itinamnama talna rag-o ayat nga gapo ken Apo. Ket magungunaan tayo ti awan patingga abiyag. Gapo iti daytoy nga panawen ti Adviento. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.